Jod. Jelen. Orm. Červ. Blæksprutte. Chobotnice. Pinsvin. Ježek. Slang. Had. Edderkop. Pavouk. Løve. Lef. En. Kachna. Snail. Hlemíšť. Stok. Čáp. Kráv. Vrána. Píl. Brouk. Myk. Komár. Skilpadde. Želva. Rev. Liška. Ged. Koza. Kat. Kočka. Vips. Vosa. Gås. Husa. Væl. Velryba. Hund. Pes. Dyr. Zvíře. Fjerben. Ještěrka. Kylling. Kuře. Hön. Slepice. Huma. Humr. Vildsvin. Kanec. Alligator. Alligator. Porcupine. Dikobraz. Sommerfugl. Motýl.
En hjørning. Jednorožec. Mou. Racek. Dů. Holub. Svén. Labuť. Rensdyr. Sop. Mus. Mish. Hø. Jestřáb. Kakerlak. Schwab. Kamel. Velbloud. Krabbe. Krab. Kænguru. Klokan. Guldsmed. Vaska. Fisk. Ryba. Spurv. Vrabec. Hundevalp. Štěně. Østers. Ústřice. Ørn. Orel. Græshoppe. Saranče. Mariehøne. Slunečko sedmitečné. Hest. Kůň. Čuse. Ropucha. Musling. Škeble. Mulváb. Krtek. Flodhest. Hroch. Tiger. Tiger. Rotte. Krisa. Uhyre. Netvor. Svin. Prase. Lav. Housenka. Strus. Pštros.
havfrue. Morská pana. Abe. Opice. Haj. Žralok. Mul. Mol. Fo. Ovce. Kalkun. Krocan. Kanin. Králičí. Gepard. Gepard. Hoppe. Kobyla. Ko. Kráva. Dinosaurus. Dinosaurus. Blæksprutte. Oliheň. Fugl. Pták. Mus. Myši. Papegoje. Papoušek. Delfín. Delfín. Venman. Medúza. Dů. Holubice. Pí. Včela. Mýva. Mravenec. Insekt. Hmyz. Tusind ben. Stonožka. Vaktl. Křepelka. Sestěrne. Mořská hvězdice. Pofůl. Páv. Hejn. Kohout. Ion. Veverka. Úl. Sova. Pelikán. Pelikán. Killing. Kotě. I
Elefant. Slon. Hvalros. Mrosh. Frø. Jaba. Grib. Soup. Nevø. Synovec. Kæreste. Přítel. Børn. Děti. Kvinde. Žena. Barn. Dítě. Stedsøn. Nevlastní syn. Sønnesøn. Vnuk. Søn. Syn. Pige. Dívka. Mor. Maminka. Tante. Teta. Søster. Sestra. Kone. Manželka. Far. Otec. Barnebarn. Vnučka. Steddatter. Nevlastní dcera. Dame. Dáma. Børn. Děti. Familie. Rodina. Lille barn. Batole. Medlem. Člen. Bror. Bratr. Niece. Neteř. Barn. Dítě. Kæreste. Přítelkyně. Stedmor. Nevlastní matka. Tante.
dreng. Chlapec. Fida. Bratranec. Deda. Dcera. Fá. Táto. Men. Muž. Bedstemor. Babička. Gruppe. Skupina. Mor. Matka. Onkel. Strýc. Vin. Příteli. Menneska. Lidé. Underbukser. Spodky. Nøgle. Klíč. Håndklæde. Ručník. Blyant. Tuška. Brev. Dopis. Pacifier. Dudlík. Butterfly. Motýlek. Redskaber. Nádobí. Glas. Sklenka. Maskine. Stroji. Spejl. Zrcadlo. Pen. Pero. Ken. Džbán. Lommeregner. Kalkulačka. Halstørklæde. Šátek. Værktøj. Nástroj. Tøj. Oblečení. Kráv. Límec. Tyn. Hlaveň. V
silke. Hedvábí. Skjorte. Košile. Ørering. Náušnice. Dukke. Panenka. Skab. Skříň. Jug. Džbán. Yxe. Sekera. Ua. Hodiny. Foto. Fotografie. Kaktus. Kaktus. Tandbørste. Kartáček na zuby. Television. Televize. Bomby. Bombardovat. Fráky. Kabát. Dek. Pneumatika. Ildsted. Krp. Bassinet. Bassinet. Gave. Dar. Ble. Plena. Stí. Žebřík. Avis. Noviny. Bou. Rezervovat. Motor. Motor. Skruenøgle. Klíč. Taske. Taška. Støvle. Bota. Síl. Filtr. Gafl. Vidlička. Heftemaskine. Sešívačka. Bilde. Pás. K.
kop. Pohár. Sebe. Mídlo. Gardiner. Závěsy. Sweater. Svetr. Klokke. Zvonek. Vest. Vesta. Mikrofon. Mikrofon. Viskelæder. Gumma. Bakke. Podnos. Frø. Semena. Undershirt. Dílko. Skrivemaskine. Psací stroj. Stajepanne. Pánev. Skáp. Skříň. Půd. Polštář. Blik. Inkoust. Papírmaskine. Břitva. Ordbog. Slovník. Hjelm. Helma. Flaske. Láhev. Skål. Miska. Garn. Příze. Riu. Hrábě. Skoul. Lopata. Lenten. Lucerna. Kasket. Víčko. Rengøringsmiddel. Čisticí prostředek. Ovn. Trouba. Lyspære. Žárovka. Shorts. Šortky. T.
Teleskop. Dalekohled. Páply. Deštník. Komfur. Kamna. Windu. Okno. Mapy. Aktovka. Kædesav. Motorová pila. Sprøjte. Stříkačka. Træ. Dřevo. Hensky. Rukavice. Skruetrækker. Šroubovák. Pyjamas. Pyžama. Barneseng. Dětská postýlka. Peng. Peníze. Lys. Svíčka. Broom. Koště. Køleskab. Lednička. Bua. Klec. Soka. Ponožky. Tepe. Koberec. Nederdel. Sukně. Pude. Polštář. Tank. Kleště. Terning. Kostky. Mode. Rohoš. Tepe. Deka. Kurv. Košík. Pistol. Pistole. Kam. Hřeben. Toilet. Toaleta. Kód. Mapa.
Buket. Kytice. Vaccine. Vakcína. Kjole. Šaty. Mikroskop. Mikroskop. Beholder. Zásobník. Sousa. Podšálek. Fel. Jídlo. Bedka. Vana. Fagl. Pochodeň. Flej. Vlajka. Saks. Nůžky. Diamant. Diamant. Liniál. Pravítko. Kontanter. Hotovost. Buksa. Kalhoty. Boreol. Regál. Spen. Kbelík. Stůl. Židle. Pincel. Štětec. Udstyr. Zařízení. Rucksack. Batoh. Teakup. Šáp. Ski. Lžíce. Premie. Cena. Box. Box. Plade. Talíř. Papír. Papír. Kniv. Nůž. Perla. Pírly. Head. Čepice. V
Sko. Obuv. Kamera. Fotoaparat. Pin. Kolík. Metal. Kov. Alkohol. Alkohol. Kompas. Kompas. Kalender. Kalendář. Soveværelse. Ložnice. Legetøj. Hračka. Skáp. Skříňka. Kedel. Konvice. Farveblyant. Pastelka. Olie. Olej. Forklæde. Zástěra. Gryde. Hrnec. Regnjakke. Pláštěnka. Jakke. Bunda. Punkt. Peněženka. Gles. Žbánek. Ventilátor. Fanoušek. Børste. Štětec. Masky. Maska. Tavle. Tabule. Armbånd. Náramek. Billede. Obrázek. Spátel. Špachtle. Halskæde. Náhrdelník. Kufr. Kufr. Enhed. Přístroj. Notesbog. Notebook. Notebook.
Seng. Postel. Lampe. Svítilna. Reol. Knihovna. Lov. Víčko. Farveblyanter. Pastelky. Telefon. Telefon. Telt. Stan. Bukser. Kalhoty. Tekande. Konvice na čaji. Krans. Věnec. Tandpasta. Zubní pasta. Rep. Lano. Magasín. Časopis. Lommetørklæde. Kapesník. Bor. Stůl. Strømper. Punčochy. Læbestift. Rtěnka. Serviet. Ubrousek. Telefon. Telefon. Tæppe. Koberec. Bojle. Věšák. Benzín. Benzín. Køkken. Kuchyně. Skrivebord. Lavice. Hjemmesko. Bačkory. Hegn. Plot. Kontor. Kancelář. Blomst. Květ. Vindmølle. Větrný mlýn. Badeværelse. Koupelna.
Port. Brána. Gravsten. Náhrobek. Hej. Zahrada. Værelse. Pokoj, místnost. Hytte. Chata. Gardín. Záclona. Slot. Hrad. Klippe. Skála. Dør. Dveře. Blad. List. Brusa. Sprcha. Tøjline. Šňůra na prádlo. Aufel. Odpadky. Honflade. Dlaň. Aufel. Odpadky. Půl. Bazén. Tag. Střecha. Gras. Tráva. Stůl. Prach. Mák. Pole. Venhejn. Kohoutek. Go. Farma. Jo. Přízemní. Hus. Dům. Skorsten. Komín. Træ. Strom. Dræn. Klesá. Sten. Kámen. Věk. Stěna. Lý. Přístřeší. Dům.
bro. Most. Bygning. Budova. Gade. Ulice. Grus. Štěrek. Mursten. Cihlový. Jor. Půda. Pyt. Louže. Hel. Hala. Ajej. Plocha. Vaj. Silnice. Mudder. Bláto. Jem. Domov. Rör. Trubka. Undgå. Vyhýbat se. Knus. Obejmout. Forstå. Rozumět. Gør und. Zranit. Kys. Polibek. Rein. Čistý. Go. Procházka. Holop. Stop. Obtej. Objevit. Forbedre. Zlepšit. Skrý. Plakat. Vesk. Umít. Brøste. Otřást. Staj. Pečeně. Vilje. Vybrat. Vente. Počkejte. Wak. Šprýmař. Trit.
drikke. Napít se. Forminske. Pokles. Modtag. Dostávat. Beskytte. Chránit. Tale. Mluvit. Læs. Číst. Opnu. Dosáhnout. Skice. Skica. Skriv. Napsat. Tro på. Věřit. Investere. Investovat. God fornøjelse. Užívat si. Forhindre. Zabránit. Grín. Smát se. Kravle. Plazit se. Flyv. Létat. Tigge. Žebrat. Klap. Tleskat. Tit. Zavřít. Bygge. Vytvořit. Bed. Koupat se. Foretrække. Preferovat. Hør efter. Poslouchat. Søvn. Spát. Skjule. Skrýt. Bygge. Stavět. Smíl. Usměj se. Ký. Dát. Sy. Nemocný. Sy. Šít. T.
takke. Poděkovat. Syng. Zpívat. Klettre. Stoupat. Dyrke. Růst. Løb. Běh. Spil. Hrát si. Spíse. Jíst. Strikke. Plést. Bua. Vrtat. Drøm. Sen. Lukt. Vůně. Lua. Zdřímnutí. Lýse. Řešit. Hjelp. Pomoc. Købe. Koupit. Open. Otevřeno. Møde. Setkat. Farvel. Ahoj. Tim. Krotit. Hej. Ahoj. Grav. Kopat. Udvikle. Rozvíjet. Kom. Přijít. Fejre. Slavit. Nibl. Okusovat. Følge efter. Následovat. Prøv. Okrást. Skære. Střih. Drøfte. Diskutovat. B. Upéct. B.
Race. Závod. Forbyde. Zakázat. Underviser. Učit. Forberede. Připravit. Tale. Mluvit. Staj. Potě. Grill. Grill. Elsker. Milovat. Bid. Kousat. Respekt. Respekt. Sid. Sedět. Hoppe. Skok. Vinde. Vyhrát. Snorke. Chrápání. Kou. Vařit. Vřel. Rozlobený. Tenke. Myslet si. Husk. Pamatuj si. Laver mad. Kuchař. Musik. Hudba. Trum. Buben. Gitar. Kytara. Violin. Housle. Klavier. Klavír. Nul. Nula. In. Jeden. Two. Dva. Tre. Tři. Fire. Čtyři. Fem. Pět. Pět.
6 6 7 7 8 8 9 9 10 10 11 11 12 12 13 13 14 14 15 15 16 16 17 17 18 18 19 19 20 20 21 21 22 22 23 23 24 24 25 25 26 26 27 27 28 28 29 29 30 30 31 31 32 32 33 33 34 34 35 35
36. 36. 37. 37. 38. 38. 39. 39. 40. 40. 41. 41. 42. 42. 43. 43. 44. 44. 45. 45. 46. 46. 47. 47. 48. 48. 49. 49. 50. 50. 51. 51. 52. 52. 25. 53. 54. 54. 55. 55. 56. 56. 57. 57. 58. 58. 59. 59. 60. 60. 61. 61. 62. 62. 66. 63. 64. 64. 65. 65.
66. 66. 67. 67. 68. 68. 69. 69. 70. 70. 71. 71. 72. 72. 72. 73. 74. 74. 75. 75. 76. 76. 77. 77. 78. 78. 79. 79. 8. 80. 81. 81. 82. 82. 83. 83. 84. 84. 25. 85. 86. 86. 87. 87. 88. 88. 89. 89. 90. 90. 91. 91. 92. 92. 93. 93. 94. 94. 95. 95.
96. 96. 97. 97. 98. 98. 99. 99. 100. Stop. 1000. Gesits. 2. Hrozny. 7. Sůl. 7. Jídlo. 7. Citron. Limetka. 8. Erda. Hrách. 9. Hvidløg. Česnek. 10. Gulerod. Mrkev. 11. Frukt. Ovoce. 12. Tunfisk. Tuňák. 13. Jogurt. Jogurt. 14. Loj. Cibule. 15. Hinbér. Malina. 16. Ice cream. Zmrzlina. 17. Juice. Juice. 18. Pie. Koláč. 19. Salát. Salát. 20. Citron. Citron. 21. Egg. Vejce. 22. Grønsej. Zelenina. 23. Ráje. Krevety. 24. Bønne. Fazole. 25. Popsikly. Popsikls. 10. Čaji. 10. Agurk. Okurka.
Medicin. Læk. Champignon. Houba. Vandmelon. Vodní meloun. Piva. Pepř. Selleri. Celér. Kráska. Dýně. Kej. Dort. Öl. Pivo. Limonade. Limonáda. Cukr. Cukr. Måltid. Jídlo. Radise. Řetkev. Kartofl. Brambor. Kokosnød. Kokosový ořech. Morgenmad. Snídaně. Skinky. Šumka. Ust. Sýr. Kål. Zelí. Vín. Víno. Jordnød. Arašíd. Solsikke. Slunečnice. Nudler. Nudle. Kød. Maso. Ris. Rýže. Tangerine. Mandarinka. Eple. Jablko. Salát. Hlávkový salát. Čokoláda. Čokoláda. Blom. Švestka. Milk. Mléko.
Pølse. Klobása. Spinat. Špenát. Aprikos. Meruňka. Majrů. Tužím. Granátéble. Granátové jablko. Ananas. Ananas. Cookie. Cookie. Marmelade. Jam. Slik. Bonbon. Fisk og skaldyr. Plody moře. Brød. Chléb. Aftensmad. Večeře. Blomkål. Květák. Banan. Banán. Majs. Kukuřice. Tomat. Rajče. Soupy. Polévka. Pěra. Hruška. Hvide. Pšenice. Espas. Chřest. Jordbær. Jahoda. Honing. Miláček. Ličí. Ličí. Kafe. Káva. Fersken. Broskev. Brokoli. Brokolice. Aubergine. Lilek. Vand. Voda. Cykl. Jízdní kolo. Skip. Loď. V
undervandsbåd. Ponorka. Raket. Raketa. To. Vlak. Helikopter. Helikoptera. Vogn. Vagon. Fly. Letadlo. Fly. Letoun. Sailboat. Plachetnice. Køretøj. Vozidlo. Bil. Auto. Skuta. Koloběžka. Fel. Trajekt. Felskerm. Padák. Barrow. Kolečko. Undergrundsbane. Metro. Lastbil. Kamion. Motorcykel. Motocykl. Båd. Loď. Hals. Hrdlo. Lím. Lepidlo. Tær. Prsty. Næse. Nos. Skuldre. Ramena. Fin. Ploutev. Oj. Oko. Fod. Chodidlo. Ben. Nohy. Kina. Tváře. Hofty. Boky. Øjenbryn. Obočí. Hlava.
Hofter. Boky. Mejo. Žaludek. Tommelfinger. Palec. Hænder. Ruce. Hjerte. Srdce. Paryk. Paruka. Øre. Ucho. Vinge. Křídlo. Tung. Jazyk. Tænder. Zuby. Knogle. Kost. Hej. Brada. Léme. Tělo. Skula. Rameno. Blod. Krev. Hale. Ocas. Hjerne. Mozek. Pen. Čelo. Lipa. Rty. Ben. Noha. Tand. Zub. Hoved. Hlava. Talje. Pás. Ansigt. Tvář. Nakke. Krk. Fødder. Chodidla. Bryst. Hruď. Hol. Vlasy. Muskel. Sval. Elbu. Loket.
Knæ. Kolena. Skæg. Vousy. Mund. Pusa. Løbe. Jogging. Klatring. Horolezectví. Hol. Tým. Cykling. Cyklistika. Kørsel. Jízda. Bueskydning. Lukostřelba. Gymnastik. Gymnastika. Fiskeri. Rybolov. Dans. Tanec. Surfing. Surfování. Glinty. Papírový drak. Tíma. Časovač. Swimming. Plavání. Honvikt. Činky. Fodbold. Fotbal. Ride. Jezdit. Brydning. Zápas. Kæmpe. Boj. Hopping. Poskakování. Boxing. Box. Dyke. Potápět. Racket. Raketa. Fodbold. Fotbal. Mente. Pondělí. Torsdag. Čtvrtek. Søndag. Neděle. Tirsdag. Úterý. Onsdag.
onsdag. Středa. Lørdag. Sobota. Fredag. Pátek. Fisker. Rybář. Pirát. Pirát. Dyrlæge. Veterinář. Optiker. Optik. Minearbejder. Horník. Jurist. Právník. Dronning. Královna. Kong. Král. Herr. Armáda. Kasier. Pokladní. Lee. Doktor. Sekretær. Tajemník. Leder. Vůdce. Blomsterhandler. Květinář. Fotograf. Fotograf. Politi. Policie. Papír. Holič. Ridder. Rytíř. Kunstner. Umělec. Tjener. Číšník. Princese. Princezna. Entrepreneur. Podnikatel. Biskup. Biskup. Frisør. Kadeřník. Farmaceut. Farmaceut. Sygeplejerske. Zdravotní sestřička. Heks. Čarodějnice.
Politimand. Policajt. Lærer. Učitel. Forfatter. Spisovatel. Stuepige. Služka. Revisor. Účetní. Engel. Anděl. Skuespiller. Herec. Kok. Šéfkuchař. Tryllekunstner. Kouzelník. Landmand. Zemědělec. Sanger. Zpěvák. Spøgelse. Duch. Musiker. Hudebník. Receptionist. Recepční. Formand. Prezident. Politiker. Politik. Tømrer. Tesař. Chauffør. Řidič. Bartender. Barman. Bager. Pekař. Slagter. Řezník. Politibetjent. Policista. Chef. Chef. Doma. Soudce. Blikkenslager. Instalatér. Hvid. Bílý. Gul. Žlutá. Gro. Šedá. Blå. Modrý. Brun. Hnědý. K.
grøn. Zelená. Lyserød. Růžový. Rød. Červené. Solrig. Sluní. Tåget. Mlha. Regnbue. Duha. Klima. Klima. Sø. Jezero. Våd. Mokrý. Hav. Moře. Roj. Kouř. Snowy. Zasněžený. Johan. Země. Damp. Parní. Rolí. Klid. Verden. Svět. Regn. Déšť. Snifnuk. Sněhová vločka. Fukti. Vlhký. Hojt. Hlasitý. Běl. Hora. Kol. Studený. Pil. Horký. Torden. Hrom. Flod. Řeka. Måne. Měsíc. Regnfuld. Deštivý. Lyd. Zvuk. Bølge. Mávat. Sol. Slunce. V
Sommer. Léto. Kyst. Pobřeží. Stormfull. Bouřlivý. Blæsende. Větrný. Temperatur. Teplota. Beliggenhed. Umístění. Atmosféra. Atmosféra. Overskyet. Zataženo. Sne. Sníh. Daggry. Svítání. Katastrofe. Katastrofa. Stjerne. Hvězda. Vám. Teplo. Vulkan. Sopka. Natur. Příroda. Morgen. Ráno. Tid. Čas. Middag. Poledne. Midnat. Půlnoc. Efterår. Podzim. Týden. Dej. Den. O. Rok. Måned. Měsíc. Dato. Datum. Net. Noc. Kun. Zákazník. Sang. Píseň. Jul. Vánoce. Produkt. Produkt.
Maleri. Malování. Selskab. Společnost. Is. Let. Gil. Dluh. Siegl. Kruh. Spil. Hra. Vinder. Vítěz. Kýl. Šíp. Sýdom. Choroba. Brand. Oheň. Historie. Příběh. Film. Film. Matematik. Matematika. Krig. Válka. Inkomst. Příjem. Industrie. Průmysl. Bubble. Bublina. Bodykant. Osmiúhelník. Lekcia. Domácí práce. Kunst. Umění. Law. Zákon. Smus. Špína. Noma. Číslo. Regering. Vláda. Nyheder. Zprávy. Vekt. Měřítko. Punkt. Směřovat. Unterschrift. Podpis. Sprog. Jazyk. Passagier. Cestující. Cestující.
bryllup. Svadba. Begravelse. Pohřeb. Firkant. Náměstí. Skulptur. Sochařství. Mailing. Malovat. Bruha. Uživatel. Fødselsdag. Narozeniny. Kemi. Chemie. Pakke. Balík. Len. Země. Trekant. Trojúhelník. Júl. Kolo. Pár. Terning. Krychle. Besked. Zpráva. Fejl. Chyba. Arbejder. Pracovník. By. Město. Ejendom. Majetek. Landsby. Vesnice. Marked. Trh. Bakke. Kopec. Lejlighed. Byt. Universitet. Univerzita. Lufthavn. Letiště. Skole. Škola. Laboratorium. Laboratoř. Motorvej. Dálnice. Fabrik. Továrna. Dimning. Přehrada.
Bibliotek. Knihovna. Købmand. Potraviny. Klasselokale. Třída. Café. Kavárna. Ø. Ostrov. Fyrtårn. Majak. Ørken. Pust. By. Město. Hospital. Nemocnice. Supermarked. Supermarket. Butik. Prodejna. Džungle. Džungle. Strand. Pláž. Stolt. Hrdý. Fresk. Čerstvý. Glad. Rozradostněný. Sød. Roztomilý. Smuk. Dosti. Gej. Šílený. Stor. Velký. Lækker. Lahodné. Imponér. Zapůsobit. Lykkelig. Šťastný. Stilfuld. Stylový. Agresiv. Agresivní. Stinkne. Stinky. Skramne. Děsivé. Ulykkelig. Nešťastný. Fed. Tlustý. Dårligt. Špatný. K
Godt. Dobrý. Under. Pod. Trist. Smutný. Lukta. Vonící. Søvný. Ospalý. Op. Nahoru. Vinlý. Přátelský. Vztah. Zásobník. Keder sig. Znuděný. Stærk. Silný. Genert. Plachý. Examen. Zkouška. Samfund. Společnost. Investering. Investice. Frihed. Svoboda. Uddannelse. Vzdělání. Venskab. Přátelství. Underholdning. Zábava. Data. Data. Teori. Teorie. Sikkerhed. Bezpečnost. Økonomi. Ekonomika. Faktum. Skutečnost. Energie. Energie. Evne. Schopnost. Retning. Směr. Indtægter. Příjmy. Mål. Fotbalová branka. Historie. Dějiny. Spørgsmål. Otázka.
profit. Zisk. Aktivitet. Aktivita. Teknologi. Teknika. Rigdom. Bohatství. Sikkerhed. Bezpečnostní. Viden. Znalost. Und. Zlo. Idee. Idea. Sundhed. Zdraví. Angst. Úzkost.